Chini Reboti Babu, bo je boktobyo rwkha, bini birudde ang baidhyo wng sinai case khainani. Court o proman ma khainai, jonogon bwskang, media bwskang proman ma khainai, ma phunuknai. Media sob ma phunuknai norok, bo jaga ang paikha. Delhi ni thai pai gari bai, rubber bagan bo jaga paikha, Reboti Babu, nwng kintu proman ma phunuknai, haino nono phiyogwi riya. Proman Manik Saha mukhyamantri sao Tiprasani birudde, nono bwskang achugwi nai, lachidi. এই হলো ওদের অবস্থা। তবে আমি রেবতী বাবুর বিরুদ্ধে case file করতে হবে, ওনাকে প্রমাণ করতে হবে আমি দিল্লি থেকে আসার পর কোথায় আমি গাড়ি কিনলাম, কোথায় আমি রাবার বাগান কিনলাম, সেটা ওনাকে প্রমাণ করতে হবে, দেখাতে হবে। Jotono khulumkha, miyaphro jebhabe Kathalia Mirza Rajapur elakani bumungwi general elakani borokno soho tubuwi, kubuni dophani borokrokno tubuwi, chair bara jeswk nakha amswk supungwi maya khe ungklogo chair toniwi gali galas khaika, humki domki rwkha. Kwrwi bigra Tiprasarokno tlangwi thangwi manwi rwnai hwnwi prolobon phunugwi Jonosobhani bumungwi nai manwi bitoroni khlaikha. Jonosobha hwnkhe manwi bitoron khaiwi soi soi Jonosobha khaidi. Kintu oro to manwi bitoron ni prolobon humki domki rwwi nai khaikha. Tarporeo besi theke besi hwnkhe 1200 theke 1500 Tiprajwkrokno twlang mankha na manwi rwnai hwnwi. Hwnkhe prolobon phunukmani pore kintu aro je boktobyo narwkkha, abo khubui chintar bisoi. Mukhyamantri Manik Sahani boktobyo tei bishesh khai ex MP borom gwnang Reboti Tripura mohodoini boktobyo. Khubui lachima singsa, uanama singsa. Chini Reboti Babu bo je boktobyo rwkha, bini birudde ang baidhyo wng sinai case khainani. Karon rajnitik bhasha tei rajnitik o kok sanani phano kaisa source tei toitho sara borok sakha khe gothokya. Bo tamo sakha aro ang naki Delhi himwi tlangwi nai, aboni pore phainai gari pai phaikha. Nwng court o proman ma khainai je bo jaga ang Delhi o himwi phaimani pore bo jaga bo showroom o thangwi ang gari paikha, saboni bumungwi paikha, na bo jaga paikha bo nwng proman ma khainai court o. Ang nini bumungwi case file khainai, nwng mitha obhijog ani bumungwi kaisa Jonosobha o rwmani bagwi manhani mamla nini bumungwi ma khaisinai. Dalar sanani kaisa limitation tongo bai. Ditiyoto, nwng sao, rang chao, hai chao, irai hinwi sao. Bai obo nini sorkari sompoti ya, bui hamjagwi ang kebono jobordosti saya. Bui hamjagwi chubachu khaika, ar chubachu khainani no jodi hisab phunuknani hwnkhe to ang court o phunuknai, ang IT return income tax o phunuknai. Ar tei kaisa kok, norok belaino hichabi chabini saka. Are bai Tripura rajyo 33,000 koti Tripura rajyoni budget, hazar hazar koti budget, ADC o saka 6,000 koti ni upor rang rohorkha hinwi nai. Othocho norok bo jaga 6,000 koti rohorkha aboni hisab se norok phunuk rwgya. He? Borom gwnang Ranjit Debbarma bar bar Bidhan Sabha o saka norok hisab phunuk rwgya. Rang chakhe ni hisab phunuk di ta hisab. Hisab phunuk rwgya norok batpar. Boni pore governor o thangkha borom gwnang MLA Ranjit Debbarma aro bo norok hisab phunuk rwgya. Dom tongkhe phaidi David Murasing na bui chubamani hisab no ang income tax ni bwskango report phunuknai. Norok jotto BJP ni neta, MLA, MDC, norok Tiprasa MLA MDC tongnai rokno phaigra di. Tiprasa MLA MDC norok char panch jon phaidi, joto phaina nangya, char panch jon, jekono char panch jon Tiprasa MLA MDC phaidi, norok hisab phunuk phaidi. Norok bo income tax return hisab phunuk phaidi, ang bo phunuknai. Dom tongkhe phaidi si. David Murasing hisab phunuknani ready tong, kintu norok ani loge norok ma phunuknai. Norok ani loge ma phunuknai. Je MDC osikkito borokni loge norok thangkha, jatino phalwi chana bagwi. Bono ni hisab phunugra din sagra di. Gramin Bank o Radhanagar ni opposite side o 14 lokho taka bahai khe fixed deposit rwkha, boroni rang bini source tamo, bebsa tamo, aboni hisab phaidi income tax o rwlainai hindi. Ang bo rwnai, gogo se norok. Norok kebo gose glak, norok kebo phaira glak. Sabo boro jaga jaga paikha, o tei kaisa kok sao. Delhi ni thangwi phainai khe ang rubber bagan paikha. O rubber bagan paikha Delhi ni thangwi phai hinmani, bo jaga ang rubber bagan paikha, bo norok court o proman ma khainai, jonogoni bwskang, media bwskang proman ma khainai, ma phunuknai. Media soho ma phunuknai norok, bo jaga ang paikha. Delhi ni thangwi phai gari bai rubber bagan bo jaga paikha, Reboti Babu, nwng kintu proman ma phunuknai, haino nono phiyogwi riya. Proman phunugwi maya khe nini o kokno phirogwi nadi, nakar sandi, hai khe nwng proman ma phunuknai, ang ready tongo. Tobe khe norok to ang bo jaga paikha proman ma phunuknai no, ang to income tax o thangnai no, kintu norokni joto MLA, MDC tongnai rokbo, norokbo income tax o norokni bank account, bihikni bank account joto ma phunuknai, norokni hisab ma rwnai. Ang ready hai se. Tei kaisa Manik Saha, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আপনি তিপ্রাসা এলাকায় গেলেন, ও জায়গায়, এই জায়গাতে এডিসি কে আপনারা টাকা 6000 কোটি দিয়েছে বললেন, কিন্তু আপনি হিসাব দেখাতে ভয় পান, হিসাব দেখাতে পারলেন না, কোথায় টাকা দিলেন, আবুল তাবুল এইসব কথা। এরপরে বারবার বিধানসভায় মাননীয় রঞ্জিত দেববর্মা এমএলএ বিধায়ক হিসাব চাইলেন, হিসাব দিতে পারলেন না। গভর্নরে গেল, হিসাব দিতে পারলেন না। আর যে লজ্জা লাগা দরকার, লজ্জা থাকা দরকার আপনাদের। আপনারা এডিসিতে তো কিছুই দেননি, হিসাবও দিতে পারেননি, মিথ্যা কথা বললেন। জায়গায় জায়গায় গিয়ে আপনারা কি বললেন? এডিসি কিছুই দেয়নি। আহারে, কালকে যে 1000-1200 লোক আপনারা আনালেন, ওনাদেরকে যে প্রলোভন দিলেন, এটাও তো এডিসির টাকা ভাই। Tei kaisa kok, dalar tam saka borok nijeni pocket ni rang bai. Are bap re bap, Poddo Babu khoroksa MDC, bini batta 40,000, idaning 1 lakh wngkha 2-3 mas. Bo 20-30 lokho takani manwi pai painai bini bagwi mankha. Tamo boro jaga income khainai a manwi bagkha. Kintu proman khaidi, bo je nijeni rang bai bagkha. Boni MDC fund 50 lokho taka mano, ADC ni fund abo. O ADC ni fund bai se boba rignai kangsa 100 taka dam rignai kangsa no bwswk bujani khe hisab khainai, abo to zonal o thangkha khe hisab mannai. Amtwi khai se boba a manwi pai bagle. লজ্জা থাকা দরকার। এডিসির টাকা দিয়ে বস্ত্র বিতরণ করছেন, এমডিসি ফান্ড দিয়ে, ওখানে বলছেন এডিসি কিচ্ছুই দেয়নি। আপনারা এডিসিকে গালি দেওয়ার জন্য এডিসিকে টাকা পাঠায়নি, অথচ এডিসির যে ফান্ড, এটা দিয়েই তো আপনারা এই পাসরা কিনে পাসরা বিতরণ করে, আপনারা লোক জমায়েত করে এডিসির বিরুদ্ধে কথা বললেন, তিপ্রাসার বিরুদ্ধে কথা বললেন। আর কত বড় সাহস মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আপনার, তিপ্রাসা গ্রামে গিয়ে তিপ্রাসাদেরকে একট্ঠা করে তিপ্রাসাদের সামনে বললেন যে তিপ্রাসার তিপ্রাসা একট হবে না। ধমকি দিয়ে আসলেন, তিপ্রাসার একট হবে না, তিপ্রাসার উন্নয়ন করা হবে না। আপনি ইনডাইরেক্টলি বললেন। আপনি কি বললেন ওখানে গিয়ে? যে কোনো কতই যতই হোক, রোমান স্ক্রিপ্টে ইংলিশে তিপ্রাসাদের অধিকার দেওয়া হবে না। আপনার নীতি তিপ্রাসা বিরোধী যেটা ছিল সেটাই থাকবে। এটা আপনি ডাইরেক্ট বললেন তিপ্রাসার সামনে। Tiprasa rok uansukdi, norok kombol kaisani bagwi, rignai kaisani bagwi aro thangkha. Nini bwsano, nini Tiprasani dabino riya hwnwi bo aro domki rwo Manik Saha. Nini Tiprasani, nono aswk rinai nini bwskango sao, Tiprasa rokno Tiprasani manthai riya hwnwi sao, Tiprasa accord riya hwnwi. Nono aswk ri aro sao, rignai kangsa rwui nai, nono aswk ri nono tamoni sa, nini bwsa bwtwi rokno English bai pori riya hwnwi nono aswk ri sao. Manik Saha mukhyamantri sao Tiprasani birudde nono bwskang aswk rinai, lachidi. এই হলো ওদের অবস্থা। তবে আমি রেবতী বাবুর বিরুদ্ধে কেস ফাইল করতে হবে, ওনাকে প্রমাণ করতে হবে আমি দিল্লি থেকে আসার পর কোথায় আমি গাড়ি কিনলাম, কোথায় আমি রাবার বাগান কিনলাম, সেটা ওনাকে প্রমাণ করতে হবে, দেখাতে হবে। নয়তোবা এই মানহানি মামলায় ওনাকে ক্ষতিপূরণ দিতে হবে এবং এর মাপ ক্ষমা চাইতে হবে। আমি কয়েকদিনের মধ্যেই ওনার বিরুদ্ধে কেস ফাইল করছি। উনি যেহেতু আমার বিরুদ্ধে মিথ্যা প্রচার করেছেন, ওটার ভিডিও ফুটেজও আছে। এবং এরই সাথে সাথে এই আমি ওনারা হিসাব চাইলে আমি হিসাব দিতে পারি, সব কিছুর হিসাব দিতে পারি, কিন্তু আপনারা যে 33,000 কোটি টাকার হিসাব দিতে লাগবে, এডিসিতে কত টাকা পাঠিয়েছে এটা হিসাব দিতে লাগবে, আর আপনারা যত MDC, EM সবাই আমার সাথে গিয়ে, আপনারা যে MDC আছে, মন্ত্রী আছে, মন্ত্রী বিকাশ বাবু, আপনি, পদ্মলোচন বাবু, কোনান থেকে টাকা পেয়ে আপনারা ফিক্সড ডিপোজিট 14 লাখ, 20 লাখ করে দিয়েছেন, আগরতলায় জায়গা কিনেছেন, এটারও income tax file আপনারা হিসাব দিতে হবে আমার সঙ্গে। আমি রাজি আছি, আপনারা আসলে, আপনারা হিসাব দিতে পারলে আমি রাজি আছি। আসুন, চ্যালেঞ্জ। তিপ্রাসা 16 লক্ষ তিপ্রাসার সামনে বলছে, 40 লক্ষ রাজ্যবাসীর সামনে বলছে, বিজেপিরা ওনাদের হিসাব দেখাক, আমি হিসাব দেখাতে রাজি আছি। ওনারা হিসাব দেখাক, ভাষণ দিলে হবে না, প্র্যাকটিক্যালে আসতে হবে। আর আপনি যে আমার বিরুদ্ধে মিথ্যা করে অভিযোগ করেছেন, আমি এটার বিরুদ্ধে মামলা করছি। ধন্যবাদ। এই যে চোর, মিথ্যাবাদী, জাতি বিদ্বেষী, জাতি বিরোধীদের থেকে সাবধান থাকবে রাজ্যের জনগণ। আপনাদের ওনাদের থেকে দূরে থাকতে হবে। ওনাদের 1-2 টাকার প্রলোভনে ফাঁদে পা দিয়ে আপনারা আপনাদের সন্তানের ভবিষ্যৎ অন্ধকারের দিকে ঠেলে দেওয়ার সেই কাজটা করবেন না, সেটাই আমার মা বোনেদের কাছে আবেদন। আপনার একটা রিগনাই ছোট্ট প্রলোভন আপনার আগামী দিনে কালো দিন ঘনিয়ে আসতে পারে। যেমন বিহারে 10,000 টাকার বিজেপির প্রলোভনে, 10,000 টাকার বিজেপির প্রলোভনে বিজেপিতে ভোট দিলেন, কিন্তু ভোটের পরের দিন ওই টাকা সুদে আসলে ব্যাক করতে হলো, ব্যাক যারা করলো না তাদের বাড়িঘর ভাঙা হলো। সুতরাং সাবধান থাকবেন, সাধুর বেশে কিন্তু রাবণও আসতে পারে। আর সাধুর বেশে এটা রাবণই। Hambai, dhonnobad.